Pud watye kany i studio ka doro iwu yub me rupiny tin an ma niked a Pat Robert Larubi. Wabedo kany i segment onyo cawa ma watye ka lwongone ni lok lobo ngo ma tye ka timme i Uganda ni. Wabedo ka wacone kany ni MP lamemba me parliament me Mityana Municipality kombeddi kityeko keto motion be dong kikwanyo en me bedo i bedo lamemba me parliamentary committee pi gin ma en otimo me cwalo leb mogo ma pe leng i kom deputy speaker me parliament. Wabedo ka miyo tamwa kany wani ket pat ki bene wawaco ni kombeddi lieutenant general ma bene tye latin pa ladit lobo Muhoozi Kainerugaba dok odok dok Kigali aye ka rwatte ki president ma kono Paul Kagame ka medde ki lok ma gin gucako i dwe me acel. Ki bene dok wabedo ka waco ni kombeddi finance minister ladit Matia Kasaija tye ka waco en pe bicwalo lok mo me kwayo kica kom lok deal ma gin gitimo me yubo Entebbe International Airport cene ma kigamo ki bot China ma romo 328 billion me dollars me yubo Entebbe Airport. Ki bene dong kombeddi United Arab Emirates ki lobo me Uganda gitye ka kati ki committee me neno yo ango ma kiromo konyo ki lutinowa ma gicito ka tic kono kun pe kigwokogi maber tutwal. Wabedo ka neno jami egi ni weng i segment me lok lobo. Kong dong wacit dong tung kumalo me Uganda. Segment eno ni walwongo ni Abokalam kombeddi ni nyo i dwe eno weng wabedo ki kero me akwero mon pien dwe abit mukano obedo ni cabit nino pa mon. So watye ka neno tela pa mon tye ka wot nining tutwalle tung kumalo me Uganda. Mon gitye ka tela gira nyingi tye ka winye matek tutwal. Gamente bene tye ka tiyo matek pat me keto neno ni yub tye madwong i kin piny. Woman MPs dwong ada i kin piny. Watye neno vice president dako, ministers madwong ma gitye mon be tye. Yub mogo matino tino me konyo mon tye. Ento mon ma gitye i tela gitye waco ni teka teka ne challenges ne pud bene dit dok dit. Kong wacit kong wanen kong report ma reporter wa oyubo ka dok wamedde ki nyamo lok eni. I nino matin wakeli won kom acel me Old Rosary Forest Ward i Gulu City ma en dong otelo tela pi mwaka ma romo 30 calo won kom acel me kabedo man. An adonyo i tela mwaka ma dong kombeddi dong atye mwaka 30 i tela 41 onongo dong an atye kany acako donyo i tela. Gin muweko an atamo ni adony i tela aneno lung pa mon tye matek adada ci atamo ni akatti macalo dako wek anyut ki mon ni mon twero tela pe kiwek ki co keken myero kinywak kacel pien ka in inongo dako i kare macon gin oweko aweyo twero pa mon onongo tye lung-ngi dako dwone pe i dyekal kadi ka lok mo tye kimito ni co keken aye oloki ento i kare ma wan mon wakati ka tela iwinyo kiwacci a ka min ngadi pe ka min okelo pe lok pud peya kiloko kong kikur min okelo obin kilwong kono min opiyo bene obin ka kenyo oweko mon kom kare-ni tye ki kero me lok bene dwon mon bene kiwinyo pol dano mukene waco ni aa gwoka dako bene kara mako lee bene ada mako pien i kare macon inongo ni dako kidiyo wiye gweno ka itedo kiti bene pe ibilo wa kadone pien kiwaco meno woro eno dako bene pe loko i gang kit ma nene awaco ni weng ducu kiwaco dwon mon pe dako ma mwa. Joyce Oryem ma tye ki mwaka 53 won kom acel me Old Rosary Forest Ward ma tye i Gulu City onywako ki Wan Luo TV i kit ma en ngo ma oweko en kono bedo ki miti me donyo i tela. Gin maber ma an anongo en aye anongo ni amiyo kero ki mon me kati i tela dok mon bene iwa yom kom kare-ni ka wanongo ni mon tye i tela ingeyo tela cakke ki piny ka ikubbe cito malo gin maber aye aneno ni pol mon madwong kombeddi dong gitye ka kato i tela labongo lworo kadi dong bedo onongo co mukene diyo mon-no pe ecito i tela dako ka ocito i tela nongo dong cito ka pwonyo tic maraco. Ento kom kare-ni co tye ka niang, dok co bene dong oniang ni ber pa mon tye i tela. En bene tittiwa kit jami mabeco ma en enongo kono i kare me tela ma mege. Kadi bed kumeno, okok bene bedo tye i jami weng ma etimo. En aye oweko Omego Joyce bene onywako kedwa pekki ma en ekato ki iye calo latela me acel. Tela pe yot. Challenges mapol dwong ata i tela. Me acel, yet macalo in i dako kit cac ma an awaco ni kicayi, kiyeti ento myero ibed ki lacir matek me ciro lok egi-ni weng. Pe meno keken, kiromo bene wa lweny i komi pien in ma ingolo lok maber-ni cait tung ca ma ingolo-ni kibiwacci ni in irac. Rac polle maro bedo i kwoni, lok ma iwaco ada racce bedo tye, lok ma in itito ni aa lok tye kuman kuman weng bedo tye. An ka inen lakit lweny mogo, daa mogo obino, yet mogo obino, an bene a forwarding lok anyim. Odong Paul ma bedo kono i kabedo man bene en waco ni Lworo aye weko mon pol kare tela ma meggi pe bedo maber. Ki kare ma obino eno latela omego obedo laco no ma kilwongo ni John en obedo LC1 ki ingeye mego ma gubedo tye i tela ma kilwongo ni Joyce Oryem en dong gubedo tye i tela. Ci telane dong ka iporo ki ma yang. Yam pien obedo i tela ci peko mo obino otimme ci kitere i buc oa ki i buc ci obedo odwogo tye i tela ka iporo telane ki kit ma onongo yang ma onongo pud pe i buc-ci ki ma kombeddi tye i buc mudwogo tye i buc-ci papatte moni tye bange kono olworo kono ongo dong pien ka iporo kit telane ma onongo yang telo ma onongo pudi-ni papatte tye. Nene ma onongo wiye ati-ni onongo ka ocung ka lok bene wa dano ma i area ngeyo ni en latela tye ka lok ento kombeddi dong lworo tye pe dong tye ka telo pien cakke ma dong odugi naka yam peya kiketo dong dano ma ni kite onongo nene ka lok mo tye gilwongo dano bedo i bar ci giloko. Loko i kom jami mogo ma tye nongo dano weng tye kacel en dong pe tye ka timme meno papat ma tye wacci ni tye i kin tela ma dong tye ni tela pa mon mere ba ka i lok ada tela pa mon ka iporo ki pa co ci inongo papatte moni tye. Laco co telo tela ka iporo berre nongo twero loyo pa mon-nu pien ni gin gitelo tela co telo tela ki kero moni nongo tye lworo moni bene bedo pe ento mon kadi bed tye latela nongo ki lworo moni nen calo bedo tye. Akumu Agnes, mego acel ma bene bedo i adwol man, opwoyo Tek kit ma mego man telo kwede ki tela dok olego mon luwedigi me kwanyo lanyut maber ki bot mego man. Abedo Oruzari, Eya. Tela pa mon tye i wot maber, gin marac pe. Pe en tye ka doro jami weng maber, cito naka niang mon pe ngeyo piny kobedo wi mon tye wi mon tye muyabeo matir maber. Pe en gin mo weng gutim. Mon tye ka yubone. Mon ka obedo icane ki i tic ma kwiri wa culu cukul fic weng mon ocungo iye wa icob gitye iye co tye ka poro apoya aye telagi bene ka obedo ican mon kato itela mon mon aye acon onongo pe tye ka telo tela calo mon onyoni calo megwa kany LC ma megwa tye latela ma dako tye maber tye ka doro mon matir tye ka doro wa lutino awobe matir ma winyo lok ku en nongo pe winyo lok awinya ento tye ka gwokogi maber. Kadi bed ni mon mapol kono gitye ka donyo dong i tela, ento inongo ni mukene madwong ata tye i kin paci ma giromo kono bedo lutela mabeco atika. Ento lworo ki kwo me i kare macon ma onongo pe ye ki mon me bedo ki dwon mo keken kit man me tela, pud diyogi matek. I kare macon kono, inongo ni mon pe tye ki dwon mo keken wa i kit me miyo tam, miyo ngol, ki nywako jami mukene mapol ma pigi tego, bedo ki loc me jami me i gang. Ento i kare man kono, jo ma lwenyo pi twero pa dano gitye ka lweny matek me nenone ni twero pa mon weng ki pa co kilwenyo obedo marom aroma. Pi lok angeya ma ocwinyo Wan Luo TV, an Dennis Otii i Gulu City. Apwoyo tutwal Dennis Otii me yubo ripot eni. Pat, ineno ripot eni mukati mon ma gitye i tela tutwalle. Example LC1 ma waneno aye ma tye kati ka maleng en tye waco en dong ebedo dong etela dong pi mwaka 30 ma en tye LC1 me Holy Rosary. Ento tek tekke tye challenges tye ma acel tye waco cac tye madwong i komgi ca okene pe gitamo ni lok nyo tam ma gin gitye ka miyone i kit me ticgi nongo lok ada ca okene woro bene peke ca okene jami tye madwong ma kiromo tamone in macalo i dako pe iromo timone. Kun gin lanyut tye ka maleng ni mon ka gitye bene i tela nyo ka gitye ka timo gin mo gitimo maleng dok wa i agikki to completion kite waromo wacone kwede. Pe angeyo ka ngo ma waromo kati kwede me kwero mon me neno ni olo olo waworogi i dog tic ma meggi. Gin ma amito wacone it ngat ma tye ka neno Wan Luo TV, ka pud inongo families ma tye ki cac i kom lutino anyira, ka pud inongo society nyo lwak ka ma gugure iye ma pud gitye ki cac i kom lutino anyira, ci nge mere ni peko pe tye ni lutino anyira dwong, ento jo ma tye i area enoni wigi en aye gwok tamgi nok onyo pe giniang ma atir atir kit ma omyero wi lobo kidong kwede. Wi lobo mo odongo kombeddi-ni, kono inywalo awobi, kono inywalo anyaka, weng dong inywalo latin. Apokapoka a ki i kwiya piny, apokapoka a ki i niang pa nok. Ka niang nok, icako bedo kumano. Co adi mukwano ma gipe ka timo gin mo ma kore tye? Mon adi mukwano kombeddi ma in itye nenogi anena cut lworo maki? Nene Speaker me Parliament tye ka doro co adi i Parliament? Dako. Wacito i Gulu, i city, Gulu City Council. Ot moko cik madit me Gulu watye ki speaker ma tye dako Halima Reni. Doro council tye ka doro co no meya gubedo i tenge. Eni dako ko. Organizations ma wan owinyo nyo NGOs ma tye ka tic i kinwa nyo i kin gang ma megwa ni ma imwinyo ni mone tye ka dorone tye adi ma in ingeyo. Ci pingo tin ineno dako moni itye ka cayone ni pyem itamo ni konye pe? Ma kiketo ca i LC1 ni, Emma, lamera wek aloki. Ka ineno ba, pol kare i lobo pa ocol dano rweny manok. Rweny ki ning? Dano neno lutela ma gin giboligi kwir. Ma gibino calo welo, gibwolowu, wuboligi kwir, diki gipoto gilalo. Ka agoo obino otongo wii tin, myero iring bot LC1, en aye omiyi reference, MP ni pe. I lobo ma ineno, lobo mulony ma ineno presidents giwoto ma pe kitamo wa pigi ni, meno lobo ma paro pi lutela ma piny dong loyo gin mo keken. Pyem lutela ma piny giwaco ni every day, every time we are together. Gitye kwedwu ceng jwi cawa weng. Latela ma piny aye ngeyo otti, en aye ngeyo lutino me otti, en aye ngeyo dye kalli kono tye ka kwe. MP bene cawa mukene pe ngeyo wa nying in. Ento kany wan wangeyo ngo? Wageto i kom ma tye malo ca, ento nongo pe konyowa. Ento maracce loyo ni dong ma pinye ni ma monne dok watye cayogi wamedo. En awaco naka awaco en ikwiya piny. Ci ka kwiya piny tye kitim ngo? Dano myero odwok cwinygi piny ni i wi lobo i kare ma pe otero kare mabor, nongo dano weng tye ka wot i level me niang. Kono dako kono laco teki dong tye ki kero ma tye ki dwone ma tye ki gin mo ma en romo timone i kin lwak, myero dano obed piny owiny lokke. Dong cac ma in icayo-ni, cac ka pe kelli cam i otti, Cac ka in iloko kun itye mere in kite tye kwede ni, cac pe keli dek i wi mecani. Cac pe weko lutini dongo. Be kadi ka gudongo pe gidongo ma nongo giniang pien ka iketo cac otelo yo, kiwaci pride takes you nowhere. Pride becomes, comes before a fall. Ento pat nge ma dong cwero cwinya ma loyo weng aye ni cac eni be dok pe tye ka a ki bot lukin gang. Nyo lutedero, nyo jo ma pe gukwano. Cac eni tye ka a ki bot. Co luwedwu ma bene gukwano ento ma gitye ki gin moni i wigi ni mon myero pe gubed i kabedo moni kenyo ma loyo dok gin. An awinyo madwong ngat ma nongo okwano, ngat ma in itye ki gen ni ngat eni olo olo tye ki niang moni kenyo ento ibiwinyo ngat oyabo doge ka wacci ni en dako pe cung i nyime. Lubo ka ma ngat moni odongo iye kiwacci. Ka idongo i ot ma kingeyo ni anyira pigi pe tek, ki i gangwu nongo tye kumeno. Ento i gang pa jo mukene-ni ma kinywalo iye lutino awobe, kinywalo iye lutino anyira, ma bene kineno ni gin weng lutino, myero kinen ni gin weng kiterogi marom. Yaka yang lakodi peko mono tye ni ka inywalo lutino anyira keken nongo konyi pe. Ka dong in inywalo lutino awobe keken ma Rubanga omiyi ni dong inywal lutino awobe ma bene dong gitye kit ma gitye kwede ba, pien lutino awobe ma tye ki nini ma dong imwonyo lutino pa ngadigi ni, en aye gitye ago, en aye gitye i kin yo ka mato kongo, en aye gitye ka kwalo kwo, kwo odoko tek inywalo lutino awobe ma pe itwero gwokone. Ma pe bene itwero wa pwonyogi. Pe itwero wa pwonyogi. Gubale medo kenyu. Twok lutino anyira mukene onongo ginongo co mukene onongo gicito ka ma nongo gicito iye, ginongo ka ka ma nongo myero gicak iye kwogi. Pien ka in itye ka kwerogio ni latin nyako konye pe. In ineno i vidio eno mego moni ma tye cwako LC1 ma lawote waco ni kombeddi ni gin macalo mon gitye ka kati ki organization ma meggi gitye ki boli cupgi gitye i cuk kenyo ka cat ma nongo gitye ka guro wigi kacel ka pwonye kekengi ka neno kit ma giromo pwonyo kwede lutino ma meggi, mon ma luwegi, co tye kwe, co tye ka mat, co tye i teng gudi ka ka boko lok, tic mo ma co tye timone paka. Abedo i kwer i aloko lum, kipenyo ni, ka ipenyo mon ni, mon mutye kany i cogwu tye kwe? Pe tye dako mo ma romo tito ka ma cware tye iye kikome. Pingo? Pien co ma gibedo kwede mana lip alipa, pe gingeyo ni pe keken ka gitye co kikome. Meno gin ma an aye aloko. Gilip alipa pe gingeyo ni Nongo monne dwong. Pien kong me acel, laco ma tye ki kero ngeyo mere ni ka ao ganga, ka dang dakona tye ki latin nongo oketo cwinye i lok me nyodo, ka dong oa ki kenyo mi nge ni laco nongo bene pe wilo wa dek gang, ento nongo dako opuko odiko con ocito owaro awara, ocito owilo pok dek, ocato, owilo jami okelo gang, en calo laco o mere otyeno ka penyo ni min baby adwogo dek mo tye, itye ka penyo dek iweko ciling adi? En oweko mon tye ka kok gang i Acholi kombeddi ka mon pe ocung iye. Madam ma owero wer moni ni co falala pe angeyo kinongo gi kwe. Kiwok lakodi kwo en Ano ma pe tek ngom bene dong tye kuc be dong odugo yang dong kiwaco ni oo ka pur peke en weko co bedo abeda gangi ento be dong kuc odugo ento inongo ni ngate be dong co ma kunyoni pe gingeyo kit me cito ka dok gang ka pur ine mon aye dok tye pur pat. Mon aye tye culo school fees. En awacci ni. Mon aye tye timo jami ento inongo ni kon jami weng ma mon tye timone eno nongo pud kitye timo cac i komgi. En awacci ni families mudongo ma co tye iye ma mon bene tye iye gitiyo marom arom. Laco mo pe tye laco mo ma mito dako ma pe tiyo matek. Ento co tye ka yeto mon pien gineno ni mon tiyo matek neno calo dong aculo anyomo dong wek oti calo opii. Inyware keni, pien dako ma ikelo-ni tye ka tiyo mi kakare. Ka karene oo ma kero bene pe, giko ka ma en ogik iye. Ento in ki i gangi kekeni-ni, ne itimo gin ango? Oweko watye waco ni, Cac kong dong waketo i ngo? I tenge. Watiyo calo dano adi? Acel. In laco, in i dako. Man mukene angeyo ni iwaco ni, man myero iloko kuman tamo ngo? An pe atamo gin mo. Ber bedo. Lucing bene tye. Gitye do. Ento awaco ni ber bedo loyo gin mo keken. Dako ma inongo ni ba in pe ikelo calo ka kelo house girl. Ka ni mito house girl nyo ka en mito tic house girl nongo cito en i Dubai ca ka tic ka lwoko umo kurugi, konyo dano ki lwoko jami, tedo i hotel gi. Ento nen ni myero ibed i gangi ma gangi ma nongo kilwongo ki nyinge. Mon yweka tye ni a atye ki ganga. Kinini kadi ka bedo i ot ma mege. Nongo otte nyo gange pyem cung ki tyene aryo ka timo gin ma nongo pe mito jenge i kom ngat mo keken. Twe maber tutwal pat i kit me kwero nino pa mon ma dwe eno luwo wa bedo ki kero me kwero ne watye ka neno teka teka nyo challenges ma mon ma gitye i tela gitye ka neno ne cac tye wa madit i kin gin jami ego ni kong wa kika kany i cawa me aboka lam kong dok wacito ywe ka wadugi. Komedi dong i cawa me yot kom ngo ma dok tye ka kati ki kunu pat inge cabit kobedo do 2 3 ma Health Monitoring Unit gucito gumako ladit ma loyo Mulago Regional Mulago Hospital ladit ma kitye lwongo ni Dr. Baterana Byarugaba kimako en i lok muwinye matek tutwal pi cene ma pe kitye ngeyo ka ma ticce owoto iye. Cene ma romo milion 28 en karacel ki jo mukene ma en obedo ka tic kwede kikwanyo kimakogi kiterogi i buc ento kome dong kikwanyogi i police bond. Dr. Baterana tye ka cwalo koko i kom gamente ki bene i kom permanent secretary Dr. Diana Atwine ni mak ma kimako ene pe mak ma kimako i yo maber ma i yo nge kimake kitugi replacing eno ki Dr. Byanyima Rosemary ma kome tye tic macalo en acting executive director me Mulago Hospital. En tye waco ni allegations ma kitye ketone i kom eni i kom en eni pe allegations mada jami madwong owinye ma nongo tye time i Mulago pharmacies mogo ma tye private aye gitye tic i Mulago jami ma myero pe otime lutwo nongo tye wilo yat i wel ma malo twal pi private hospitals me iye eno jami madwong owinye ento kombeddi en tye ka cwalo mego Diana Atwine i kot pi mak ma kimake i yo ma en tye waco ni i suffering loss madwong ki cwer cwiny madwong. Mm. Uh, ineno gin ma waromo lokke iye ma aromo lokone maber ni kare ma obiromo nyo kare ka oromo ma nywali Uganda ngeyo ka ma twerogi level-le giki iye, mm? En aye wan wee cako nongo yot pa kwo. Pien ka in ingeyo ni ngati moni otimi gin moni marac, in pe iromo dwokone marac. Constitution tye, cik me Uganda tye ma doro kit myero justice owot kwede. Dong tin ka atwine gutiyo calo orudi, gubino gukayo nyeri wek nyeri kibol i buc, ginong ngati mo ma tye gin gimaro wek gidwok i dog tic. Cene ma kiwaco ki misappropriating milion 20 ni kibikato kwede. I Uganda kany ba Emma, pe tye ngati mo kiwaco tye clean. Dano weng cinggi cilo. Dano weng cinggi cilo. Wa jo ma gitye lok i komgi ni gumako luwedigi ni i kare me Covid kibedo waci guyuto jami mukene. Health Monitoring Unit. Dong kombeddi ka wan watye waci ni ngadi okwalo cene, investigation kitimo i kare ma lakwe. Investigation o revealing ni ngo? Pi ma neno jo mukene tye ma kimakogi i buc on allegation of corruption, Gitye i buc, gutwoyo, ento eni kimako nino aryo keken, nino adek. Dokta Beterano waco ni en kicwalo ire lok ni en myero ecwal accountability me cene jami ma en ebedo ka timo. Ma mwaka mukato ni dwe me abiro icwalo jami megi ni weng bot Health Monitoring Unit ma offices gitye i Kololo. Dok pwed dok omedde anyim, en owaco, Ah, jami ma wuwaco acwali, acwalo do, pingo dok wutye medde ka penya kom jami ma dong an dong atimo? Ineno, Ka gitye timo gin ma kilwongo ni project audit, owacci project eni obutum i dwe ma kuman, acwal report, acwaliwu report. Wua ki kenyu wutye ka investigating further, ka nongo loopholes tye i report, itye winyo we? Nongo kilwongo i committee parliament ma tye open, wacci ineno ba, wan onongo ineno jo mucamo lakodi cene i district cities ma gucamo loka cene covid which was not well placed ni. They call them in an open session. Now, the, the State House Monitoring Unit gira tiyo in, a, in silence, in communicado. Mano pe gimito nyuto ngo kome ngo ma tye ka timme. Ento, inongo ni kit ta lok otime kwede nyo gin ma tye ka timme i kwo pa nyeri komedi nyeri nyero calo kiti ngati mo tye ka mito, ngati mo tye ka nyono ka tyene tetek wek kikwanye ki ngo ki i tic. Dong losses ma en otero iye joni tino i koti, me acel, en romo bedo ni tye ki karatac matir ma nyuto ni kibalo nyinge abala ni kikwalo jami ngo oyat. Me aryo, romo bedo ni tye ki waraga nyo gin mo ma nyuto atir ni odi private hospitals ma kiketo ki kunu-ni. Bene pe wa ki ngec mo iye, nyo pe wa ki cing. Pien pol kare dik tye ki gin mo ma kilwongo ni order from above. Above iromo nongo bumako wa kom minista mukene. Ci dong ka doctor eni tye ma cwinye tek, itimo nye we? Myero ocung matek wek o disapproving atwine ni gin ma itimo ni weng ngo? Pe rwatte. But ci dong ka dano weng, an mito kong dok wadok ce, wajer dok angec. Ka dano weng cing gicilo i kom lok me camcana eni, nga dong is going to make wrong right? Ah, ngat a dong making wrong right ni lungol kop ka guye pe kiketogi bene i jeppa. Lungol kop ka pe guye kiketogi i jeppa ma gumiyo justice ma tye fair, kimwinyo lok matir kitero wa i conclusion, ki gathering evidence pi ngo ma nyeri tye ka waco ni en pe engeyo wang hospitals ma obino obino ki ning. Kicit ki investigating nga gi kikome ma gumiyo twero ruku ca it o yat ma gubedo ka cato yat i wi alii alii i kin piny obin. Ci dong joni eni ni they should be held accountable wek ada me nyuto ni an ape iye. Kombeddi ka an abino i opic eni ma kimiya tic kany kiwaco an atye managing director, jo ma obedo i ngeya ma nongo an pud ape ni gutimo ngo ma korgi pe obedo matir? Pien ka an kono abino alute iye, diki dong pe aromo gamo lok pien pe angiyo kora kit atye kwede, an aye abedo rac. Dong an pe me bedo rac, myero ael bata ni enge dano weng ni o yat ma kikelo ni ba private hospital ni minister ma koma en oweko guwaco gubin, waraga ne en, authorization ne en, ci kimwongi kiketgi woko wek myero odwok pisse pien ngat ma loko lok ada ba cwinye kwe nongo kityeko pekone i yo mupore. Ka kur post traumatic disorders timme, daktar ento iponi kono odene o, gin mo ma konye pe. Lweny i kin Executive Director macon me Mulago ma kombeddi ma nongo kimako pi lok me camcana muwinye i kome kome bedo en tye ka suing gamente ki Permanent Secretary me Ministry of Health Dokta Diana Atwine i kom mak ma kimake i yo ma pe opore. Loki wumedde anyim ento kong wagik kakany i cawa me yoto kom kong dok wacit wamat pii ka dok wadug wakel iwu lok me biacara. I kit me business watye ka medde kany pud i cawa me ruu piny tin. Business tye odugu dong to full capacity part ma ladit lobo ocito oyabo kin piny ento lubiacara pud gitye ka kok tutwalle lubiacara ma ticgi me kelo jami i Uganda ki mukene me cwalone woko imports and exports gitye ka waco ni kadi bene ni gibedo ka tic i kare me lockdown wi po kare eno trucks keken aye giworo kombeddi jami logistics eno dong welle tye medde lamal wawaco kany loka mo apart. Moo kuna dong trucks tye wot i kin pinyi alip abic dong cito wa alip acel pa lita and inongo ni jo ma gitingo ter ma gi export ma gi import gi wa i logistics rates dong tye dok lamal ma dong komedi dong tye ka ngo diyo business ma megi te loko wel jami ma megi bene myero oit malo ma nongo ca okene customer bene dong pe twero so it's affecting business madit dok madit. Aha. Acako ki Gulu. Wan watye ki logistic hub i Gulu ka pud ikato Kogar pe ia ki Layibi. Ikato Kogar en ka ma Kogar tye iye railway station macon-ni. Watye ki logistic hub kenyo. Ento aneno calo gin oweko jami tye kumano, there's what we call exploitation. Jo muyubo logistic hub-bi gubedo ki miti madit tutwal. Mi nene gin giyub logistic hub, gi centralizing jami weng kakare acel, gibed calo pigi tek full. Dong onene gin gunene pigi teki, lucat madongo ni bene oneno calo gin pigi tek pien gitye ki store, gitye ki kama giromo pokke jami, giromo timo iye jami mo keken. Guo lacen wigi owillo, gumedo welo ngo? Lamal. Ento amito wacce ni wel, the more they increase on the rate of the facility i logistic hub, Gubiryemo dano weng woko. Ka dong guryemo dano woko, logistic hub obidong nono. Pien exploitation ma tye ka bino ni, wun wuwaco i wel moo lamal, wakelo jami, ma ka myero wagwoke jami before it goes to another destination, bene wele tye lamal. Gin bene gikok ni they are being affected by the other factors of economies. Dong wan lucat wanong ki ning, wanong profit ki ning. Profit manok ma wanongo ni, wakwanyo i wi moo. Manok mubino ni otye ka kwanye i wi storage nyo tic ki facility at logistic hub. Itye nene? At the end of the day, Logistic hub is abandoned. Eni rom aroma ki cuk ma kiyubogi madwong. Iwinyo ni cuk is half way occupied nyo totally not occupied. Pingo? Pien nongo kiketo wele lamal ma nongo dano neno counting between loss and profit. Gitye ka working at a very thin margin ma nongo ginongo ni the, you rather forego the logistic hub and yet opportunities pa logistic hub bene tye in terms of business connection. Ni irwatte ki dano madwong bene cato wil bedo ngo? Bedo yot. Ento ka dong tye ka diyo lucat ma gin ginongo ni ada cat pe tye ka wot i kit ma tye kwede-ni, aneno calo gamente, Ministry of Trade, myero obin onen ni watye ki logistic hubs adi, peko ango ma tye ka diyo dano, wakonygi wunu ki ning. Government does not make a loss by giving traders subsidies in terms of rent, in terms of capital. Pien dano tye ka timo gin ma kilwongo ni Covid recovery path. Gitye ka a ki i lit pa two Covid ma omeko business gi pe obedo ka wot maber ni wek gicak bakke wek dok gicak ringo i yo matir. Ma nyuto i kome ni dano weng ma tye i business gitye ka mulu, gitye ka neno yo me cung, ka gucung ka gicak kopo tyengi nyo gicak ngo? Ngwec. Ento dano pud tye ka mulo amula, eh? Factors mukene calo en Moogi ki ngo ngo gini weng. Odiyo dano. Odiyo dano adada. So ka dong odiyo dano, dano pe ki kero. Nyim mono waci akemo dwong ento gufu ngo? Peke. Business gire tye. Ento capital mi weko wan omedde maber wek wanyut kero ni business tye ka wot maber. Cene pe, dano tye marac. Gamente odwok wel logistic hub. Omi it lubiacara subsidies. Wek wan mo ayenyo tic bene wa ci nong tic. Ma pire tek-ki kidwok wel moo piny. Kombeddi trucks dong tye wot a ka maleng ki Kenya me dwogo i Uganda, Congo bene dong gucito. Pingo wel moo pe tye dok piny? Myero wapenygi. Gamente tye waco gitye blaming private owners of ngo? Gas stations, fuel stations. Giwaco ni ene pe tic ma megi. Eno lok madit dok madit watye ka cwalo. En agamo. Ineno ba? Gin mo keken ma mako kom anywali me Uganda. Ka gamente wacce gin ni pe tic ma meggi, ma nyuto ni watye ki lakodi gin mo ma kiwaco ni import consumer protection nongo pe kitye ka worone. Ci dong pingo dano culo mucoro calo bot UNBS gi ngo mi? Pien business bureaus nongo myero gunen ni business tye ka wot ki ning. National Bureaus of Standards tye kenyo, watye ki URA ma tye ka gamo mucoro, ki dong gineno ni gin de gitye ka mito nongo ma meggi. Tye ka donyo, ento pe gitye ka gwoko jo ma tye ka cito ka camone-ni. Ci dong bedo ki ning? Consumer protection pe from 4,000 5,000 omedde to 5160 komedi tye 5190. Tyeko medde meno matidi matidi kumeno without paro pingo nywali me Uganda ma gitye ka wilo moo eno everyday. Awaco dano ceng jwi gin acel ma pire tek ni piny romo bedo tye kit ma tye kwede ni ento biru ci waneno nongo jamine tye ka lokke. Ber tutwal. En okeliwa i agikki me biacara ki bene dong me cawawa matin. Walego ni wukwowa dok diki i cawa marom. An abedo Emma Akwero karacelu ki Pat Robert Larubi. Walego ni wubed maber. Yub ma ibedo ka nenone lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.